Укх шера дешаш дола бехк гонахьа боацаш вай халкъ мехкардаьккха, воккха зӀамига къоаста ца веш, эзараш даьй-мехка къонгаш тӀем тӀа доккха дакъа дӀалоацаш болашехь, халкъ моастагӀий аьнна тилла цӀи хиннай. Бакъда уж лир кхоачача Сибрех даьккха бокъо яьнна цӀи денад вай халкъа. Из Ӏаржде диц ца далийта хӀара шера мероприяти сийлен коа вӀашагӀкхетараш дӀакхухь. Цу ден хетте мероприяти дӀахьоча гӀалгӀай къама хинна чов ювцаш, уж Ӏаржа денаш дицдалийта йиш йоацилга белгалдеш йистхилар мехкда Калиматнаькъан Махьмуда аьла. Фу хиннад хов вайна. Каждый цӀагӀа хов вайна. Вай хьалдоаккхалча хана вайна дийца хӀамаш дагадоагӀа вайна. Всё, мы знаем об этом. И поэтому сагӀа ца луш цӀа дац. ДуӀа ца деш, Даьла ца кхайкаш, къахетам ца бехаш цу наха дӀабаьннача. Поэтому я сегодня хотел бы, чтобы мы сегодня знали, помнили и не забывали, что было. Если говорить о людях, кто это совершил, да, Сталин, да, репрессии. Не 20 февраля, не 29 февраля, а 23-го. И знаете, на что они надеялись? На что этот писака там надеялся? Навечно внести раздор, ненависть между нашими народами. То есть, чтоб ингуши 23 февраля, День Красной Армии, футрина даьд цар. То, что случилось с нашим народом, нашими соседями, нохчий бале, карачай бале, вож бараш, балкарцаш бале, калмыкаш бале, много так в жизни. Вот, поэтому сегодня все, у каждого в голове и в душе есть то, что происходило. Фу хиннад хов вайна. Каждый цӀагӀа хов вайна. Вай хьалдоаккхалча хана вайна дийца хӀамаш дагадоагӀа вайна. Всё, мы знаем об этом. И поэтому сагӀа ца луш цӀа дац. ДуӀа ца деш, Даьла ца кхайкаш, къахетам ца бехаш цу наха дӀабаьннача. Поэтому я сегодня хотел бы, чтобы мы сегодня знали, помнили и не забывали, что было. Сегодня президент Путин Владимир Владимирович, вот когда он внёс в Конституцию Даьла тешар дий, ну, Бога внёс, религию внёс, президент. И он сказал, я православный человек, он сказал. У меня в роду Марьи да Иваны. Но я сегодня даргинец, аварец, ингуш, чеченец. Из мо паччахь вац, сога хаьттача. ПаргӀато еннай вайна. Сегодня маьждигаш да вай. У нас очень образованная молодёжь, продвинутая молодёжь. И потом, мы разве должны забывать, сегодня в СВО участвует у нас не одна сотня ребят, жителей республики. И с гордостью, отчаянно отстаивают наши интересы, интересы России в целом и каждого субъекта, а именно нашего. Тахан вайна паргӀаташ дагӀа, деша, дӀаваха, хьаваха. Понимаете? И в это же время никаких социальных тех вопросов, которые, ну, нужны. Можно было на всё сослаться. ТӀом боагӀа вайна, и давайте пенсии не будет, строить не будем, это будем не делать. При всех этих обстоятельствах у нас жизнь не останавливается. И президент контролирует это. Путин конкретно контролирует это. Чтобы у нас дороги строились, школы работали, зарплаты выплачивались, больницы работали. Поэтому, если говорить сегодня, я хотел бы сказать, никогда де ца луш, дуӀа деш, сагӀа луш, селхан аьннадар аз, сагӀа ле. Вай тӀом беш кӀаьнгаш бий, маьрша могаш цӀабоагӀа болаш. Вот сегодня у нас герой России Хажугольгов Султан, цӀавена вера. ХӀанз шин-кхаь дийнахьа цигачара. Селхан цигача, по списку, вот что они написали, посмотрите, там сорокатонник пошёл, и вчера только приехали оттуда. Любой воккха саг дӀатӀаваха, Ӏа къамаьл дӀадолалийча, кӀезиг-дукха хьа сабар хилча, Цхьан сахьата, кхаь сахьата вагӀа дӀагӀоргвац хьо. Потому что мудрость у них, а не те, которые там сидят. Увидел я там в сетях где-то, дувц сона, да, Турце вах, Америке вах, вай бараш дӀа а баха. Да, Южный Кавказе бах. Надо спасать ингушский народ. А хьа вай спасать де укхаза? Болх бе. Никъ хьабе. Хьай наьнага хьажа, даьга хьажа. Из гӀо дергда, а спасать нас не надо. Мы сильные духом были, вайна даьша хьаденна дукха хӀама да вайна. Мотт хьабеннаб вайна, ди хьабеннаб вайна. А мы этого не должны забывать. И вот эти разговоры, цхьа дай къамаьлаш ма де яхаш. Такая безответственность. У нас вот они сидят, и здесь их тысячами, боккхий нах ба вай. Сибре дӀакхаьча нах ба вай. Но они же говорят нам что? Они говорят нам: идите вперёд. Деша йоах, во хӀамаш дӀадаха йоах. Я хочу вас заверить, дикагӀа нах ба шоана вай. У нас всё хорошо. Палестине доккха хӀама дий цига долар? Доккха хӀама дий цига долар? Тысячами, тысячами нах ба цига боабеш, бераш да цига доадеш. Хьагулде, царна уже у нас раз был там конвой поехал, дий, царна гуманитарная помощь. Так хьатӀаийцаб вай уж. Более 100 человек, 130. Царна эшар дӀа а лу вай. Бусалба нах боландаь. Но кераста баларе хьожаргдар вай царга. Религии нельзя разделять. Цхьана даьха нах да вай тахан. Поэтому и кашамаш доадеш хана Микаилца соглашение, вай кашамаш уже тоадаьд вай 42, хӀанз остальное укх шера тоадергда. Ну, кераста дараш тоадаьд вай. Потому что Даьла тешаш нах ма дий вай. СибрегӀа дагалоацаш мехкага йистхилар ГӀалгӀай исламски института ректор вола Махлой Жабраил. Иштта цу шерашка кхелхараш, ди доацаш байнараш а дагалоацаш дуӀа даьд цо. Деза шу даьннад вай къам Ӏодига, бала биххана. Хала бокъо йохаяь ха хиннай-кх из, зӀамига вар, воккха вар, могаш вар, могаш воацар, берригаш Ӏобига. Наькъа болхаш нах балар а хиннад цигача, дакъа дӀадолалуш Ӏокхувсар хиннад. ХӀаьта цига дӀакхаьчача, боха ца бохаш, халол, моцал Ӏовжа-Ӏовжаш, дика чакхбаьннаб вай дай. Цхьаккха эсала, кӀезига дӀахьекха яц цар. Дин лорадаьд, къаман Ӏадат лорадаьд, гӀулакх лорадаьд. Хала дале а, цӀа а баьхкаб, но, бакъда нах балар хиннад цигача дукха. ХӀаьта юха Даьла къахетамца цӀа бокъо а енна, цӀа а даьхка. ТӀаккха а вай чудаха, дӀа ца дохийташ моттигаш хиннай, хӀаьта а вай бокъо хьайоьхаш хиннад вай. ТӀаккха деррига дӀадаьлча, вайна Дала даь дика фуд, вай къам Даьла духьа елаш хилар, къахетаме хилар дукха хӀама да. Тхьовра 92-й год долча хана Ӏочубаьхка нах, нохчашкара тӀом болча Ӏочубаьхкараш, кӀалбахача нахал дукхагӀа хьатӀабаьхкараш болаш ха енай вайна. Из Даьла духьа ца хилча, къахетаме ца хилча, вӀаштӀехьа дергдацар. Зулам дайс, Дала бекхам болба, дуӀа дергда вай царна. Амин. Даьший тӀехьенга дувцаш, хьакхаьчача вайна дика хов халкъо лайна Ӏазап, хила фусамаш хургьяц уж ханаш хьоах ца еш. Бакъда, укхаза вӀашагӀкхийттачар массане шоашка хам бала бувц. Массане цхьа чов я, цхьа лазар да. Ну, са нанас дийца долаш хӀама дувц аз шоана. Ший мехка йоаккхача 18 шу даьннаяр, аьлар цо. Ший арадаьхача цар пхи шу даьнна уже ший зӀамига воша йилхар, аьлар. Цун хий да йода, аьлар, ший ва дӀатӀехьача, аьлар, из хий даттадар, аьлар. Цох кхере юха Ӏодахар тхо, аьлар. Цу дӀатӀабахачул тӀехьагӀа 11 дийнахьа бигаб уж поезда тӀа. ТӀаккха цигара Ӏобаьхкача, массанахьа дӀай-хьай бийкъа-бийкъа, хало чӀоагӀа лайнай цар. Хьале а хӀама фу хинна хургья мотт хьона цигача. КӀалехь даьд цар, кӀиканаш царна хьадоагӀа, кахьар царна, иштта яхь муьра йоах. Казакаш цу хана чӀоагӀа шоашта бес бар йоах, вай къам довзаш хиннадац царна. Цхьан дийнахьа, цхьа ши-кхо кила хала кӀал дӀаш, хьайоагӀаш яр цо. Иштта лаьцар, хьатӀабоагӀа латтар, аьлар, цу хьежа бола нах. Тхоай тӀормига Ӏохайша яр. Везан Даьла, аьлар аз, аьлар цо, оалар цо, бӀаргаш кхолладелахь цар, аьлар. Еххо тӀехьабаь дӀабахалца хинна, оалар цо. Е тахан де дагадехача, елхарца Ӏохай. Ма елха мотт, оалар аз, хӀама дергдац, Дала дика даь мехка а хоза яхай. 96 шера яхар цо. Иштта хӀамаш дувцар цо. Ши даь-воша, даь-веший, ший воша цу мехка дӀа а велла. Из тӀаенаяр, тхо ялх дезалхо хьалкхеваь, яхар цхьоца. Мемориала коа къам СибрегӀа Ӏодугаш хиннача тайпара оттаяь цӀермашен я. Ӏоотта моттиг йоацаш дукха адам дар цу чу гулденна, ладувгӀарашка хьежача хоалу заманца дика диц ца луш вай дӀагӀоргхилар. Ши комбайн яр. Царна йоагӀаш комбайн яр бакъ муча хинна са. ТӀаккха ток ягӀаш, да, кӀа Ӏодоссаш моттиг ма йий, комбайн хьакхача тӀехьа. Машенаш кӀезига йолаш из делаш, тӀаккха казах кӀаьнк тӀормийча Ӏочудилла кӀа кӀезига юхе Ӏооттадаьд. Ӏоотта мидинге как раз из гучаваьннар, кхаь бетта из кӀаьнк кхестаьв, суде дац из димача. Ха ца ялар бахьан долаш висав-кх. Да, е мер мух чагӀе хижи мери шийла йолаш я. Из цӀагӀара хьаийца юра ӀотӀакхеле хо. Иштта бахаш бар. Татта хо как раз нараш хулар кхы лакхе яц, татта дӀачуводар, дӀачутакхе. Уллаш ва улгаш тӀа оагӀорваьле, ма верг оагӀорваьле положени хулар. Кхы мошка яцар. Я, мича аса, цу мя, цу 18 дийнахьа хитара кхозза, шозза, кхозза е сискал ер боаца кхы я мяцас. Уже яцар хьая хӀама мичка. Из ему пишка тӀа, пишка тӀа даттехи ольг хьадора. ХӀаьта жур болаш боаца ма гӀоларий цаха, хьайсачу. Иштта-м де хулар. Декъа асуци я хӀама лаца шоана кхы? А, мича, как раз я, мича, на, дики. Йоккха саго сога дукха дийцад, цаӀ лоацца оаргда аз. Ший фусам шоай моцал болх боацаш, дояркал оал-кх вай цох, доахан детта, доахан детташ шура чуэцаш, иштта болх бе араяьннай из, болх баьб цо иштта араяьнна. ТӀаккха из оалар цо сога каст-каста. Цхьабакъда 13 шу даьккха дий цар, дизза 13 шу. Шоай мехкара арабаьнна, шоай даькъастера арабаьнна цу Казахстане. Цу сийнаш шийлача Сибре. 55, 56 гӀор хиннай цига. 13 шу цар даьккхача, хьинар долаш фусам-ноаной бар уж, дизза из ала лов сона, уж хьинар долаш хилар. Хьисапаи, хьинараи, уйла-нигатаи, сатем-сабараи эша ца луш, шоай мехка даькъасте юха цӀабаьхкаб уж. Царгара хьаэца масал дар, царгара хьаэца доккха хоза дика дар, цар куцаш, цар куцаш, цар леладаь. Фусам-ноаной, цу хана хиннаш бола фусам-ноаной, тараз кадаш дизза бар. Дизза тараз кадаш дар цар. Цун чулоацам маӀан кхетаргда гӀалгӀай мотт шар лелабечо. Иштта хила беза йихи бисараш, царгара масал хьаэца деза. Ераш сона когаметта хьаоттаргба, шоана когаметта тхо дӀаоттаргда. Ераш хьалкхийначул тӀехьагӀа ахана шоай къаман тархьар довза деза. ХӀара сага ший тайпан тархьар довза деза, ший къаман тархьар довза деза. Нийса яхий аз? Да, я ши де как раз, я спис как раз. ВӀашагӀкхетаре дукха бар шоай дезал болабеш баьхка, царна юкъе бар шоай тӀехьенна Казахстане къам ӀодигӀача ден хетаяь стихаш Ӏомаяйта. Тешам бах къар ца луш дегашка. ЯхьагӀа диза синош долаш, дай хиннаб вай дегӀа човнаш. Дунен хало цар-м зувцар, дего боча леладу шийца. Дас цхьан хана сога дийца, къамах лаьца дола дувцар. Саькур Ӏуйран дера эскар, гӀалгӀай лелха бе шоай мехкар. Ӏаьржа кхаьра дар из, Ӏаьржа. Кегий бераш, къоной кхалнах, лаьттах баьхар, баьхар цӀенах. Маьржа яӀ цу хана, маьржа. Наьха фусам мечча лелхаш, нах шоай цӀагӀара ара лехкаш. Салтий наха тара-м бацар, тхога малагӀа даьннад гӀалат, тхона хьано аьннад наӀалт. Везан Даьла, тхона-м хацар, децам лургдац дийлха лоамаш, тхона тӀа хьежа гӀалаш. Даьхад ца дисар тхо синош. Маьрша хинна къам да астагӀа, къеза вар паччахь, Даьла моастагӀа. Дукха-м тӀаийцар цо къинош. БалегӀа дегаш хьал а диза, сино дахийтар, Сибаре дахийтар тхо низах. Бакъда ара даьхар мехкар, бакъ тха да дегаш-м чехкар. ХӀаьта дехьенцар тхо дийнахьа, тхоай бар чӀоагӀа къувса ца къувсаш, массех цаӀ санна сатувсаш, дар тхо дай мехках, тхоай цӀенах. Везача АллахӀа беш хоастам, эздел лорадеш доацаш доастам, из никъ оаха дӀачакхбаьккхар, 13 шера хало лайна, ираз-ди хьакхаьчар вайна, даькъасте вай хьалтӀадаьхкар. Дай мохк, цӀакхаьчад хьа бераш, хӀанз-м духьадаьннад тха дегӀамаш, хӀанз-м атта боаккхалу ког. Хоастам ба вай бусалба хилар, даьхе йоацаш ва ма дусалба, цунца детталу къаман дог. Дех аз хьога тахан кхоана, хьога даим дунен аьла, тха къонахий, тха къаман ба хеталахь, везан Даьла. Къам Сибрех Ӏодигача хана цӀагӀарга мичад аьнна дог дилла ха хиннаяц. Цу хӀамо лоаттабаьб Даьхенцара бувзам. 13 шера даьхаденна хиннад из Ӏазап, моцалах, шийлагӀа дукхагӀбараш дӀакъоасташ. ХӀаьта боккхагӀчар шоаш леладер дувцача хана хеталу, хьинар къахьегаш вай хам хиннадецаре, къам кхы а кӀезигагӀа хургдар, декъастен царна низ ецаре, мохк хьакхолла аьттув хургбарий хьо аьнна. Са да воккха а волаш Ӏадалмажит, виъ воша вар уж. Тхо, тха да а волаш, тхо цхьацца Атбасара нийсделар. Целиноградская область, Акмолинская область оалар цох, пултӀа Целиноградская ма хиннай цох. ТӀаккха вож вежарий Молла Хьусен молла яхаш вар даь-воша. ЧӀоагӀа дийша саг вар цу хана чу. Даь-да дика саг хургва аьнна, белгалваь саг вар, зӀамига 10 шу цун даьннача хана. Тхо Олкам цигахь даьха нах да, тхо Ӏохьоча хана Пригородный район яр, Шолжа-Юртара Ӏодахьа. А вож ши даь-воша, цхьана болаш кхычахьа нийсбаьннаб. Йисил яхача метте Ӏо ма кхаьччинге, цигача нана вагона тӀа хьатӀабаьнна, хьатӀабоалача хана со ма вуш хинна, цӀа унахцӀена ма вуш саг вар, цхьа дийнал долаш саг вар, молла, Хьусен молла. Еннай из. Ма вуш яц аьнна, хьамара а елла, да из де, есть покойник, есть, фуннагӀа тера есть, аьле хьатӀаховш. Цунна са Ӏовижа вагонца. Казахстане кхаьчав из. Вагона чу са тӀа семья дӀачуелла хӀама ма виш. Къонахчал дог чӀоагӀдиза. ТӀаккха зулам даьд вайна, Ӏокхувсаш хиннаб цига. Веннар Ӏокхувсаш хиннав. Сона фу дагадоагӀа вай хьона? Дера доагӀа. Са массера шера-м. 13 шу даьнна кӀаьнк вар со. ДӀа хӀама доацаш. Хьажал, са нана, са нана, хьона аз дувцар. Комбайн уборка яьлар совхозе, тхо совхозе ма дарий тхо дахаш. Тхо Ӏоховша тӀа моттиг из яр. Ӏаьдала саг воацаш хинна, цу кхайтта дӀаара а йолаш, букъа тӀа цхаралца со Ӏодавийке, канаш гулдеш. Цунах ди хӀама еш. Лийнай са нана. Са да колхозе болх бар, дӀаоттавир. Комбайнца болх бар из. Ший са болх ма валла ди цига, закри ши кон хургья-кх цу кӀа. Кисашка иштта Ӏотехка ди, чу ди, чу ди, чу дахьаш воалла из. Цхьанне сага бӀаргадайна, эккха баха, лаьца-лаьца, ши кӀа даьккхар цо. Ши кӀа даьккха лаьца волаш. Но эша ма вий, балхо эша ма вий, комбайнёр ма варий. ХӀаьта ди, ладно, аьнна, ши кӀа даьккха, чувайтар. Чувера из. Из чувеча хана бакъ ма шоана, цӀен юкъе латта сепаратор. Нанас аьлар: «Даьла къонах, вати чувоагӀар латта хьо», аьнна. «Эй», аьнна, гӀадваха аз. ДӀа бӀарга ма бе, гаьна ваха, бӀарга ма бе. ЦӀен юкъе халкъ юкъе цо. БӀе вац, сепарат, корта Ӏоткхийта. Корта Ӏоткхийта, кӀезига юха яьр аз, цӀока луха тӀаьдар. Иштта гӀадваха. Истори оагӀонаш йовза декхарийла да вай. Хало кхаьчача хана белгалбоал турпал къонгаш. Царех цаӀ хиннав Оздой Муса. Къам дезарал совгӀа мохк бийзаб шел сил дукхагӀа. Кхы а цӀадахка бокъо яьнна йоацача шерашка 26 рейс яь хиннай цо, даькъастен нах цӀакховлаш. Бакъда, 27-гӀа яр дего лайнаяц. ГӀалгӀай къам мел даха, цун сий дергда. Сийлен коа латтача Победа Волга юхе теа кагирхой. Цар боккхий ба шоаш Муса вувцаш. Доккха масал да шоай мехка дог лазаш бола къонахий мишта хила беза гойташ. 1944-ча шера яр памятник «Дорога домой» яхача, Оздой Муса яхача сагах посвящённый я. Сибре вай Ӏодахийтача къаман нах чу а боалабеш, ший 1946-ча шера нах къайла чу а боалабеш лийнав Оздоев Муса. ТӀаккха вай къаман истори дицдалийта йиш йолаш дац вай, е мо до хӀама дицдалийта йиш йолаш дац вай. «Победа» яхаш машен яр, укх машенаца цхьана нах чу а кхийллаб цо, къайла сага дӀа а ца хайташ, ший къаман лораяр, ший къам дукха дезар дакъа цун яр. ТӀаккха из дицдалийта йиш йолаш дац вай. Хана йоахал дукха хӀама хувцаденнад, бакъда даха дисад Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш. БӀархой Ислам укхаза венав къаман гӀирс бийха. Цо къоначарна гойт, малагӀа духар леладаьд дай Сибре Ӏобугача хана. Цун бӀарахьежача хоалу тӀемахой уж хинналга а, атта доацача вахаре герзах ца йоасташ юкъ лелае езалга а. Тахан йолча паргӀатонах хам беш, дай-ноаной сий деш дӀахо дӀагӀоргда цун дезар. Да, дукха дувцаш, дукха ладийгӀад аз боккхагӀчарга. ЧӀоагӀа, бакъдар аьлча, хӀанз тахан вай атта ловргдоацаш дола хӀама да царна тӀакхаьчар. Вай поколени ла хала хургдолаш. Даже дӀадувца хӀанз тахан вайна хала долаш хӀама да-кх из. Цхьан дийнахьа дерригаш хьагулдаь са хилалехь, доахан хӀама леладеш дола вагонаш Ӏочубехка, вай дай-ноаной Ӏобахийта-бахийта. Ӏоболхача наькъа, наькъа кхоалагӀа дола дакъа вай наха бе а байна. Иштта цу метте дӀа а бехкаш, дӀабахаб-кх вай дай-ноаной. ТӀаккха хала хӀама деций из тӀакхаьча тахан? Тахан вайна хала, кӀезига хало кхаьчача вайна хала хул. Царна лайна дола хӀама даже дӀадувца долаш хӀама дац. Иштта чӀоагӀа. Вай мишта хила деза аьнна хет хьона, тӀехьтӀайоагӀаш хӀама, малагӀа оагӀув терко еш вай дӀадаха деза аьнна? Да, из хӀама дагадоагӀаш, цу хӀаман цо ца соцаш, вай хӀама, вай мохк чӀоагӀа беш, вайна хӀама кхы тӀакхоачаргдоацаш, чӀоагӀа деза-кх вай. Хьаькъалца, низаца, массадола хӀамаца, бартаца. Укх деношка Сибре дагалоацаш вай заманхой шоаш сурт отта ца лой а, дувцаш, гойташ сомайоах уж човнаш. Къаман син денал чӀоагӀа хиннад, из цӀаккха эшалургдац вай. Гомар дигад тхо, Байна яхаш цхьа юрт я вайна, Джейрахском районе, Цийчура дигад тхо. Цу дийнахьа цхьа саг вар тха венна, кашамашка дӀаволлаш. Салтий хьатӀавена, арабоахаш хиннаб ераш. Сабар де аьнна, дакъа дӀадоаллалца сабар дайта тхога. Цига чурта теха топ, хӀанз а Ӏургдоал цу чурта, юхера чурта, арабоахаш. Ета а шоай саг дӀа ма веллав акхар. Цийчура арабаьха, Цийчура дӀабигаб ераш, тха дай. Из цхьа случай дагайоагӀа сона. ДагайоагӀа аьлча, тха дас хьаювцаш яр из халахеташ чӀоагӀа. Массанахьара хьагулбаьб, берригаш цӀагӀа мича хиннаб, хьаьшал багӀа, гӀулакха багӀа, брод багӀа. Со хьагулбаьб уж масса берригаш, Берсаевца хьагулбаь. Ӏоболхача хана, йоах, Берсаевца вай моастагӀий халхабувлар, йоах. Цар хӀуттаренна араийхка лелха вагон чура халхабо ловзар оттадаь гӀалгӀай дог дӀа ца хайта, халхабувлар, йоах, гӀалгӀай. Вай мегад машар кхолла, вай паччахьалкхе лоаттае, юха цӀа а дирза, гӀалгӀай мохк дийнбе. ТӀаккха е укхаза, е болх вай бусалба йиш йоацаш болх ба ер. Бусалба наха, гӀалгӀашта бусалба йиш йоацаш дика болх ба ер акхар организовать даьр. ТӀехьа-тӀехьа поколенена, вайна, массанена маслахьат долаш, пример болаш. ХӀана аьлча, ер дистар йиш йолаш хӀама дац, Ӏовкаластан Ӏобахьа вай дай, вай ноаной, вайна дайна дийца хазара, бӀаргадайна дийца хазара ма дий доккха ма. Дина ца бохаш, бусалба, эздела ца бохаш, гӀулакха ца бохаш, къонахий болаш, дикий болаш цӀи баьхкаб вай дай. Из цар болх лелабар бахьан долаш, тахан вай болх, е болх аьттув баьннаб, паччахьа аьттув баьннаб, правительство аьттув баьннаб. ХӀана аьлча, цар Дала аьттув боаккхалба, цар дикал де дукха мел дар. ХӀана аьлча, цар организовать даь, цар болх хьабаь бецаре, тахан вайна из е болх боацаш болх ба. Дала даькъала долда вай, цига мел бенначарна Дала гешт долда. Ӏоболхаш, Ӏокхаьчача, юха цӀа боагӀаш цига бенначарна Дала гешт долда. Уж-м гӀазот ба, валлахӀи, вай гешт долда, цо уж Дала гешт даь нах ба. Дала даькъала болба уж вай. Укхаза баьхка воккха зӀамига массавола саг гӀайгӀане ва, бахьан да из иштта хила. ХӀара дезала ший истори да цу ханца дийза, цаӀ шоллагӀчоа тара доацаш. Хала дале а, дикача даха уж шераш. Уж хиларо кхы а чӀоагӀагӀа совбоаккх вай даьхенцара безам. Турпала дегаш кхеллад вахар, дог майрача, денал долча къаман тӀехьленна. Са даь-нана дийцар фу дар, дуса дехьо тхо яхаш, хулий, дуса дехьо тхо яхаш, первый год-два, хулий, чӀоагӀа хала Ӏийша, мацал дукха тоӀабаь хиннаб уж. Но в любом случае, 13 шу ма даьккхадий цар, ара Ӏобахийта. В любом случае, как говорят, надежда умирает последней, яхар, надежда хиннай цӀа боагӀаргба яхаш. И фуннагӀа дале а, цӀа баьхкаб, шоай мохк Ӏохайшаб, мохк хьабаьб. Тахан 80 лет яха дукха я, бакъдар аьлча. 80 лет даьннад, дукхагӀбараш боацаш ба, бисараш могаш боацаш ба, Дала моаршал долда царна, могаш бараш, е да хьадагадехача, хийла да, хӀанз сона сайна хов, бӀаргех хий ца доалаш, е хӀама хьадувцалац царна. Цу хана зӀамига хиннаб уж, 3 шу даьнна, 4 шу даьнна, 5 шу даьнна хинна хургба уж, но цу хана Ӏийша хало, цу хана дийца харцо тахан даже вайна овко ца деш. Вай хӀара цӀен хьакъ денна хӀама да из. ТӀаккха 90 шу дусе, 100 шу дусе, вай бераш, берий бераш дувца дезаш, ха дезаш, дицдалийта йиш йоацаш ди да из. Цудухьа дика хет сона укхаза кагирхой, кагий нах, зӀамига бераш укхаза долаш, царна из ховш. ТӀаккха дукха йоацаш са сай ниннана, даь-нана, даь-да, уж берригаш цига хинна, са да цига ваьв Казахстане. ХӀара шера тхоай ниннана йолаш 23-гӀа дийнахьа, саькур бетта гуллора тхо. Деррига йиша, йиӀий бераш, тӀаккха дукха йоацаш дӀаяьннай из. Цун бала, цо кодбеш цун бала, из елхаш, цун кӀезига оагӀув лаца долхар тхо тӀаккха. ХӀаьта сай ниннана, сай даь-нана, сай даь-да, сай дай бахьанца тахан укхаза хьавенав со, сай дийна мел ухкус со, Дала аьннадале, сай вӀашагӀдолча хана. Эггара керттера дар да, вай мотт бисаб, вай къам дисад. ТӀаккха цох хам беш, вай мохк юха хьакхоллара хам беш, вай наука, литература, поэзи, культура дегӀайоалаеш, вай мохк дегӀабоалабеш, вай мехках хам беш дӀагӀо деза вай. КӀаьдденнача вай боккхийча наьха бӀаргашка 1944-гӀча шера хиннача хьала сурт гуш санна хет. Из дагалаттар да вай къаман цӀаккха диц ца деш. Царна дезар да вай бахьан шоаш лайна бала биц ца балар, вай барт болаш, дийша эздий хилар. Из кхоачашде кӀаьда Ӏимерза долаш, мохк хозбеш, тоабаш дӀадаха деза вай.